E te iwi, he whakamōhio noa atu ki a koutou, kātahi anō te tūpāpaku o Kahurangi Raiha Mahuta kia tae atu ki te marae o Tūrangawaewae. Ko te tūmanako ia, kia whakapāho whakaahua mātou o tana taenga atu ki te marae i mua i te mutunga o te hōtaka nei i te rā nei. Nā, kāti hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Te Ururoa Flavell māngai o te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā rā koe e hoa. Kia ora Scotty. Tuatahi Te Ururoa ō mihi poroporoāki ki a Raiha Mahuta kua kapia nei e te ringa kaha o Aitua. Ehara e rere ana nā, nā whakaaro ki a ia, ki a Nanaia, tana tamāhine, ā, koia tēnei, ā, a Kahurangi Raiha kua, kua ngaro atu te tirohanga kanohi, ā, kua, kua tīmata tana hīkoi ki tana hoa rangatira, ā, he momo wahine tērā i tū ki mua i te aroro o te katoa o te motu, ā, nāna tonu nā take o Tainui i kōkiri, Ā, ahakoa nō roto o Te Tai Tokerau, nō reira ka rere ngā whakaaro ki te whānau, kia Tainui whānui tonu. Ā, engari, ā, ki tōna ūkaipō ki roto o Te Tai Tokerau, ka mihi rā ki a rātou, ka poroporoaki i a ia, E koi, moe mai, takoto mai, ā, whakangaro atu rā. Tēnā koe Te Ururoa, nā, kia hoki mai tāua ki ngā kaupapa kei mua i a tāua, ō whakaaro ki ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga i ngā penihana? Ā, ko tā mātou ko te kī atu mēnā he kaupapa o roto i tēnei mea e tautoko ana i te whānau ora, ka pai. Ā, kei kua rongo ake, ā, oa i tēnei wā kei te whakaaetia kia tukuna ki tana pānuitanga tuatahi, ka mutu me kī ka haere ki te marea ki reira ko wānangahia ai, ā, ka toru, ā, ko tā mātou ko te kī atu, ā, kāti, ā, kia tūpato anō hoki, ā, mēnā ka pā, ā, ēnei āhuatanga hou, ā, ki te honga, honga e kaha rongo nei i te, i te rawakore, i te pōharatanga, ā, ka āhua āwangawanga tonu mātou ki tērā, i te mea tōna mutunga mai, ā, ka pā anō rā ērā uauatanga ki ngā tamariki. Nō reira, kei reira tonu ngā āwangawanga, ā, mō o te Pāti Māori, ā, hoi anō, ā, nā runga i te hiahia kia kōrerohia te take nei, kia wānangahia te take nei, kua whakaaetia atu ki te pānui tuatahi, ka hoki mai, kātahi tērā pea ka āta titiro anō rā ki tā mātou pōti, ki te tautoko mai, ki te whakahē mai rānei. Me te whakatau a ētahi Te Ururoa kei te takahi te kāwanatanga i te mana o ngā kaiwhiwhi penihana? Ehara, tērā pea kei te tika tērā kōrero, engari, ā, mēnā ka whakatūria ētahi taiapa hei pikinga mō rātou, ehara i te mea ka noho te tangata i runga i te, te hiahia kia noho i te rawakore, i te pōharatanga, nō reira, mēnā ka pērā, ā, ka, ka kaha takatakahi nei te mana a te hunga e kōrerohia ake nei, te hunga pōhara, ā, heke whakararo ki ngā tamariki, ā, ka noho tonu mātou o te Pāti Māori ki reira kōrero ai i ēnei take ki te Minita, otirā ki te Kāwanatanga. Ka pai, kia huri ake tāu iaianei ki te kaupapa keri kohuke a te Kāwanatanga. E tautoko ana rānei koutou o Te Rōpū Torangapū Māori i tēnei kaupapa? Ā, kei te tautoko mātou i te, te mahi whanake ohanga i tōna whānuitanga, ā, engari i tōna mutunga mai ko ngā, ko ngā mea ka pā mai ki te whenua o te iwi, o te hapū, o te whānau rānei, ko tā mātou ko te kī atu, ka waiho ake ērā āhuatanga katoa ki te whānau, ki te iwi, ki te hapū, mā rātou anō ērā e kōrero. Te Ururoa Flavell o Te Rōpū Tōrangapū Māori e mihi ana mā te o te karere ki a koe, kia ora rā. Kia ora rā Scotty.